Nunca mires detrás de los árboles cuando estés solo. Dicen que apareció por primera vez en un foro de internet en 2009. Una figura alta, delgada, sin rostro. Siempre viste un traje negro y parece observarte desde el bosque. Las cámaras se distorsionan cuando está cerca. Se dice que secuestra a niños o hace que la gente desaparezca sin dejar rastro. Nadie sabe si es real, pero algunos juran haberlo visto, justo antes de que las luces se apagaran. ¿Leyenda o advertencia?